money? Burger? Ano ka naman yung gi-order? Kay mao man pirmi ni mo orderon dire? You should have asked me first. Babe, what is up with you today? Mao man mo gusto pirmi dire, di ba? So, mag-assume na lang day ka. You never stop to think if ganahan ba ko uglain? So ganahan na sa kaglaim ron. Kalit ra lagi no? Bantog ra. Ano yung anak makamustorya? Nakaibot pa sabot? Wa oy. Weird lang ba nga? Kalit na sad ganahan na sa kaglaim. Familiar kayong scene ba? Unsa man yung ganahan? Bangus? Tagsa, nakagipanawang na ko? I didn't say anything. Igor ako ningon if ganahan ba ka og bangus. Imo mo na mo ilain. Aw, if ing anak, oh, ganahan ko og bangus. Nakay problema anak? Daan pag yun ko, ganahan yun lagi kag bangus. Di na ka ganahan ako. Nako? That's it. Di na ko. Sean. Dili. Di yung tinood. Karoon na ni. Nakarealize na siya nga. Para kami yun. Nga. I'm the man who deserves her love and loyalty. Di ba, Sam? Dave, you have to stop. Karoon na lang yun eh. Dave, naarami para nimo, Dave. Di ka na mo pasagdan. Li na! Asa man? Ano na mo kung ang balay? Ihatod ka na mo sa inyo. I say inyo. You guys are drunk. Dave, dali na. Ano magbuot man mo nga amo ng balay? Kamu may ganahan, kamu ay katugsdan. Okay. Please. Tubag lang, paskin one time lang, please. Hello? Dave, please. Sakto na. Kaluy ko. Kaluy isa di mong kaugalingon. Please, just stop. Stop it. Mana. Di na ko. Klaro naman. Wa na ta. Sean, please, magkita na. Please, 5 minutes lang. Maskin 5 minutes lang. Please. Hello? Hello, Sean? Naputol pa yun. Atay ka ni slip, bro, eh.
Dave! Good morning, Lebron! Mata na, uy! Ay kung painomdom ni. Uy! Kibaw ka kasi nakadaog ang Golden State Warriors! Ayaw ko painomdom ni. Uy! Pero kibaw ka unsa na day karon? Benisanto. OMG, you forgot? Open na ron sa atong favorite resto. Asa ba? Sa My Joy Good, SM ba? Oh, karon dito. Yes, Bash. Mao na ang latest branch sa atong favorite place to be, where you met me, and Nico, and Shauna. Sam, ayaw ko pinumdumi. Jud ka. Pag-move on ako, no? By the way, nako'y surprise para nimo. Close your eyes. 1, 2, 3. Saboy, imo ra mo ko kong giululuhan. Sulti ka mo work. Of course, best friends we ata. Best friends forever. Did you know na if mag-fuchsia ka, free ang taco? So let's go! Uy, kaliko sa dito bahok mandi ka. And then it hit me. I realized that joy is a choice. While love can make us happy, it is joy that carries us. And the good news is, joy can be found all around us, in the smiles of friends, or in shared meals and stories. Moments of joy hide in plain sight. We just need to be mindful enough to find it. The next time life presents you with a heartache, don't cry cause it's over. Smile cause it happened. And always remember to give joy a chance.